Rwachikanisa oime county ya Kisii inseye kiombe kemanyikanite buna Kisii County Pastors and Clergy Forum nigoritkulia rero baba gokoro musabara kurwase umuchio Kisii goikase ensemo ya Riana yo toka ime bunge ya Bonchari asekirenga kyo gusabira omorembe imeye county ya Kisii nigo boigo baba gokora masabo yo gusabira ime baskane yabege kwenekiwa ase chipara ase chinga kechiba muboriro muraibwense Dr. William Samoei Ruto gotiguterare finance bill na taona bakenya nigo babwate egurube na igoti babwenereti commenterwa egurubende yoko nachwa ebango roboti rwaso wikirano nigo twarigani no muri keito Julie Kerubo Ekiombe kia barandi bechikanisa AO ekwane na mono kemanyiro buna Kisii County Pastors and Clergy Forum aseritukoria rero nigo bakore taro ya base sub county ya Ikomi gesabaga chagete aseba ikase ward ya Riana bune nchera yo gokora masabo yo morembe imeye county ya Kisii na kubwa mono gosabere bikoro bime basukano ye chipara iyo yaberege kwene kiwasama tukabwango iga ncho twagokira sinje karapani gendete ya ita sub county Ikomi ene Ikomi twekirero iga tubanya sasa ngencho our county government na national government babera mwana tuko tubwatsi kwa kishanga ya baire na tukolera twekire Bonchari eyere Ikomi tugeninga masabatora akora lero igana twakora chipara senje gusali chinguru chebirecha mekemebe nabo tukosabira Kenya yeto chipara cheto abantu baitu bamena omulembe ogosaba kwetu ngolingo boyi bosire oborogi bosire abantu betu bakina omulembe kusi yamaikanira asoborogi asa mangana makongo tete kusemanyikane asa omulembe asa maya na asa maseniwa kubwa mono nigo bakwanera igoro yabo bisabu borendi asabasaba gokora siabo boronge eyubarierete ira boigo nigo baraga bo bisaba bali batenenere tobo sombi gose traffic police gokiani obokurumi obu andake bokomente bikoro bime basukano yepara bali bakore gasi tuyo borendi banyakore na ibarangire tu bana gite mesara yabo bakaywe mesara ndi bakore gasi kuwenera mbaba dibasya mage kurwa samarwa omonto tokera marwa mukerwa tu akisheria omonto kiri no boibe ta kuchibese ndaso kesiko ogosaba kwetu ngolinga oyo okore gasi mamenje to gosabira nyasanga bisabosire bokuru bosire basikari beto mbachusisa osaba chiu beto na mangale makonga singenje baadi ya basikari abachu bande babera na ntu asama sabayiga to gosaba ngaki kujakira na masaba yako ara iga echenche nene bagusiye weni kubatekana nebikore binge asabantu abange babire bakwengenta imeyorogongo rwa gusi nigabarandi ababuriri abantu kuri yobokonyi kurwa sabarandi anene monaso kubunemekeyo ekero barorire ebimanyerero byo kwengenta kurwa ase amate yabo okwengenta okongengo changi na sobotaka bwabeire kero montaga ngia kora familia bwengente ne kemukiabo aspect ya yabo eyende nasinge meka ya saitani ya ichoire na ndasu batora against ne meke ye okorekana nga emeke yo okorekana yo kwengenta ne ichinguru chabere ya saitani to sabanga bali mo bwate meka yo ta kwengenta ligia barandi baba sabere meke ye koera bali mo ale familia na montanya okwana nga kwengenta ande timo irenge ko bega sori saitani yako so asali nke ye ino ligio morandi aba sabere mo siborwe na namba 2 konyo machando iyo kwa igure nga toli bya tubwate molembe monto te nkwe itale ligio monto bagamanya bagambi banyaba rebe bachinjira chinde awa ende bakonye ko kwa isi gusakora kwa counseling enda molembo oira nase family cheto ni gabara yabo bakwanira umuswado finance bill asababoririo muraibwenso muske William Ruto gotika kogo yabantu ne gurubene ne yugo akane bangu asengencho bono iganiga bakenya bange bagende tukurwanirira ogokonga kubugima asamangana finance bill konyori president no mukristo namanyete Yesu none Yesu karabole tigunga akane bango na tumeto omuntu agachikora ali enswe akayoni akamanya gocha gwakane bango ta chiete rioka gakana gatebe Simon akaenda akariye ganta gakamwakana akakanira otogosaba ngone kanisa aya bagokora bari limo no mwana inchi lakini buno mubani atebire togokama lige naliko amabere abantu baite bakorere kogera emisara bakonyora nigerense sana abanachirwe mpaka basirukora abana babo bono no bale kanisa bakorera tubasabire otwale gosaba especially our national assembly ye wedi bill chiwa affect budget ababunge baito nini tu abakirete chikura eli ogiri abantu ninu otwale ko basaba mukane bill eyo elinde moligie bango asenjire gwene tetali asenge nchoko ngenta abantu bali tokora abantu balerire abantu the money is not circulating mune county ide ya Kisii madingi kiaba besa njiro siongorokana abantu bachandegete twachire koganya kibesa kitale muna chiche kanisa kigende megondo njiri kogenda ndoma thinge bange abantu bakona chunga ikibesa chikogenda lende kitagocha chikonya abantu
Gingoripoteri gitaseni Kendizi TV. Editarian Njuli Kerubo.